Nyob zoo los ntsib nej sawv daws cov phooj ywg. Hnub no kuv yuav los piav ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Zaj dab neeg no muaj lub npe hu ua hais tias kev hlub uas tsis tau hais. Nyob hauv ib lub zos me me nyob rau saum lub roob siab siav, muaj ib tug tub hu ua Lis, thiab ho muaj ib tug ntxhais hu ua Maiv. Nkawd ob leeg loj hlob txij thaum nkawd yaus, mus kawm ntawv nyob tib lub tsev kawm, taug tib txoj kev, thiab nkawd ua si tib lub tshav. Txhua tus hauv lub zos yeej xav hais tias ib hnub nkawd yuav ua txij ua nkawm. Lis yog ib tug tub lus tsawg heev, tab sis nws lub siab mos thiab hlub neeg tiag tiag. Ho Maiv yog ib tug ntxhais luag ntxhi zoo nkauj heev hauv lub zos. Thaum Maiv nyob ze rau leej twg, tus ntawd yeej muaj kev kaj siab zoo siab heev. Txhua hnub thaum Lis thiab Maiv nkawd mus kawm ntawv, Lis yeej caij tsheb kauj vab raws Maiv qab. Thaum Maiv tig los saib, Lis luag me ntsis xwb. Muaj ntau zaus Lis xav hais ib lo lus tseem ceeb rau Maiv. Lis xav twj ywm hauv siab hais tias, Maiv, kuv nyiam koj heev os. Tab sis txhua zaus cov lus ntawd nyob hauv siab xwb, hais tsis tau tawm rau Maiv li. Ib xyoos dhau ua ib xyoos, nkawd loj hlob tuaj. Muaj ib hnub ces Maiv cia qhia rau Lis hais tias, Lis, kuv yuav mus kawm ntawv deb lawm, yuav mus kawm puag hauv nroog. Lub sij hawm ntawd Lis lub siab zoo li muaj ib yam mob khi rhe los yog ntsim rhi. Lis xav hais qhov tseeb rau Maiv ua ntej Maiv mus, tab sis thaum Maiv sawv ntawm lub tsheb tub, Lis tsuas hais tau hais tias, Saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Maiv luag ntxhi thiab teb tias, Ua tsaug Lis, kuv yuav nco koj. Lub tsheb npav tsav mus deb zuj zus thiab coj Maiv mus deb ntawm Lis lub neej lawm. Tom qab ntawd ntau xyoo dhau lawm, Lis tseem nyob hauv lub zos qub. Muaj qee hmo Lis mus zaum ntawm txoj kev nkawd ob leeg ib txwm taug. Ib hnub nws tau pom ib daim ntawv nyob hauv social media los yog Facebook, Maiv tau yuav txiv lawm. Lis ntsia daim duab ntawd ntev ntev heev. Lis luag me ntsis, tab sis hauv Lis lub siab muaj ib txoj kev mob ntsiag to ib leeg. Lis maj mam hais ib lo lus rau Lis tus kheej yau yau hais tias, Maiv, kuv yeej hlub koj ntev lawm os. Cas yuav lig rau kuv loj li lawm os? Tab sis cov lus ntawd Maiv yeej tsis tau hnov dua li. Yog li ntawd, teem zaum hauv lub neej tsis yog vim peb tsis hlub, tab sis yog vim peb tsis tau hais qhia rau nws rau leej ntawd xwb, los yog rau lub sij hawm ntawd xwb. Yog li ntawd zaj dab neeg kev hlub tsis tau hais toom ib kuv muab hais los xaus li no. Npaj siab saib toom ob yuav tawm sai sai tom ntej no, kuv yuav los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke.